Hola chicos del canal de YouTube, yo soy María Ángel y hoy les tengo un nuevo video para el canal. Hoy les voy a mostrar este slime que yo tengo. Lo guardo en este tupper, en esta cajita. Y bueno, yo estoy haciendo este video porque hace tiempo no hago videos y además no tenía nada para hacer. Quiero que me escriban ahí en los comentarios qué quieren que haga de videos para que me den ideas a ver qué puedo hacer. Y bueno, me pueden decir y les voy a mostrar este slime que yo tengo, que no es prácticamente slime. Esto es como un foamy moldeable o algo así, porque miren, cuando uno lo estira no es como los slime, que cuando uno lo abre se hace así. En cambio miren lo que hace. ¿Ven? El mismo se rompe, pero es muy bueno porque es como fluffy. Ay, pero me encanta, es muy suave. Además, huele muy rico. Y bueno, miren, no voy a hablar para que escuchen esto. Todos los slime lo hacen, pero quiero que escuchen. ¿Sí escuchan? ¿Sí escuchan? Está bueno. Y bueno, quiero que me escriban en los comentarios, bueno, lo que ya le di, qué ideas, a ver qué puedo hacer. O me pueden escribir también qué quieren que haga. Y así, porque por eso es que yo no hago tantos videos, porque no sé qué hacer. Perdón, no sé qué hacer. Entonces por eso quiero. Y bueno, les voy a mostrar con mi slime que viene en esta coquita. Y además voy a quitar todos los restos de slime ahí. Listo, ya. Y miren, a ver si pueden ver estas mirellitas tan lindas, leche mirellas plateadas, doradas, rojas, verdes, rosaditas. Miren, se ven más que todo las plateadas. Miren, ellas. Ven, miren, ahí se está viendo mucho. ¿Ven? ¿No ven? Entonces por eso yo les eché mirellitas y quedó muy lindo, me parece. Sino que es que lo más loco es que no es slime. Y miren lo que hace. Ese estilo, o sea, miren esto. What? Parece como, a ver, ¿qué parece? No sé. Parece popó o algo así, porque miren. Además el color me parece. Le tengo que echar colorante y cosas así como bolitas de esas que hacen el slime crunchy. Me gusta mucho. Y sino que es que yo le había echado un poquito de crema. Esto, le había echado un poquito. Entonces, pero antes se estiraba bien, pero ya miren la crema y ya no se estira tanto como antes. Que antes podía hacer esto, lo que hacen los slime. Antes, y sí era un slime, ya no es como un foamy moldeable. Y bueno, ustedes ya saben que yo hice este video porque, acuérdense, yo hice este video. Yo hice este video porque no sabía qué más hacer. Entonces por eso lo hice. Pero igual espero que les haya gustado mucho. Y acá ya llegó el video porque solamente voy a mostrar manejando un slime. Pues ahí se aburren ustedes, ¿no? Pero espero que les haya gustado el video. Por favor, denme ideas de qué hacer videos y denle like. Escríbanme en los comentarios qué hacer. Y un saludo a Paulavar, sí, porque ella me dijo que hiciera un video con mis patines, creo.
Entonces yo no lo he hecho. Entonces por eso la voy a saludar. Si quieren que lo salude, por favor escríbanme abajo y yo lo saludo. Y bueno, gracias por ver este video y gracias por ese comentario que me diste en mostrar el maquillaje. Muchas gracias. Y bueno, gracias, espero que les haya gustado mucho el video. Chao, les quiero.